Dosbarth 7 i'r Heffrod wedi tarwa gan darw Limousin, a dwi'n mewn cwmni da o hyd ar gyfer y dosbarth yma. Wendy Morgan a Catrin Edwards o Lanrwst. Mae hon yn mynd i fod yn dipyn o bentost unwaith eto i'r beirniad, ac y safon yn aruthrol o uchel. Mae'r Heffer, mae'r trisiedi yma, mae'n trwch blewyn sy'n rhwng o'r rhain. Mae 2-4 Heffer fan hyn, all ddod i'r brig. Mae top stad yr rhain, maen nhw'n llawn cig. Ond un sy'n sefyll allan i fi ar yr hyn o bryd yw trisiad Tecwyn Jones. Mae'n smart, mae'n cerdded yn dda, mae'n ticks all the boxes ysgwyd nhw. I ni gweld Heffer Kai Edwards fan hyn ar teulu nhw, wrth gwrs, yn illodd y brif bencampwriaeth yma llynedd efo Ai Candy. Hon nawr yn un sy'n dal y llygad oherwydd bod hi'n Heffer froc yn dyfu, Catrin. Yndi, a mae yna rhywbeth mewn lliw broc. Yn aml iawn, y heffrod coch ar du yma sydd yn cymys sylw, ond yndi, mae'n neis, a dwi'n siŵr sa'n neud buwch lyflu fi. O, ti'n sôn yna nawr am Heffer Tecwyn Jones, a der i ni drial i chwilio fe, mae e nawr yn pasio'n dyn camera ni yn y pen pellaco. Mae hon yn Heffer a hanner fyd, yn dwi. Cohi fan hyn o'n blaenau ni. Yndi, ie, fel y Wendy'n dweud, mae'n llawn cig, mae'n symud y dda. A mae Tec yn hen law ar y job hefyd, a mae'n gwybod sydd wedi droi yn ifel allan o'ch o Tec iddo. Mae 12 o'clock heddi, mae bang on, mae'n Heffer reit da. Ar ei gorau heddiw. Mae hon wedi dal dylygad i'n syth, Wendy, pan dod i fewn. Adi, mae tipyn o stael yndi. Ac mae wedi dod, y beirniad wedi tynnu di mewn. Adi, mae wedi tynnu di mewn. A'r Heffer wedyn, i ni'n gweld y beirniad wrth rhif 65, a'r Heffer sy'n tu ôl i honno wedyn, Queen Bee, a mae'n hanes bach diddorol i hon, Wendy. Os, oedd y Queen Bee yn pencampwr adran y babis yma llynedd. Ac gath hon llawer y lwyddiant, di Sadwn yn ffaireiad yr Alban, oedd hi'n brif pencampwr champion Heffer lan fan ni. So, tybed beth neithau hon heddi. Ie, mae rhif 35 yn dod yma, yn llawn hyder a efo llwyddiant mawr tu ôl i ddyn barod, Catrin. Yndi, a dych o, mae'n neis gweld, oedd hi'n bencampwr yr adran y baby beef yma llynedd, a mae'n neis gweld nhw'n dod i blina wedyn. Ia, dych o, a mae'n hyd, lled, mae pob peth yn neis amdano hwnna fyd, chwarae teg. A Queen Bee gyda'r llaw ni'n gweld i fyna yn top y llun, a mae'n crwydro hi bo'r pwynt sylwebu sydd yma yn y prif gylch, a mae'n gwneud i ffordd rownd, ond o'r hyn y llai i weld, dwi'n meddwl bod hi hyd yn oed yn y tri ucha ar hyn o bryd. Dwi ddim, na fe, mae allan o'i heddi. Ond mae'r Heffer sy'n gynta, sa'n gwybod fi wedi dotio ar hon. Mae'n edrych yn reit a... Elli di fod yn berig fori? Bydden ni'n meddwl byddai berig fori. A dwi ddim, fi'n gwybod mae'n pwyso, ond dwi ddim edrych pwysau mawr. Na, chdi. Wel, mae hon yn pwyso 649 kilo yw hon. Dwi ddim edrych ni, ydw i. Dwi ddim, na. Mae'n fach, mae'n llawn cig. A dyna hi Queen Bee a'r Heffer o'n i sôn am yn gynharach. Yr un enillodd y baby beef yma llynedd yn Llanelwedd yn ôl yma eleni. Ond ddim wedi cael y llwyddiant wedi cael yn ystod y tymor yn y ffairia eleni. Mae'n bell o'r brig yn anffodus. Odi, na fe. Mae wedi cael, mae'n siwrne bell o'r Alban iddo lawr, a mae rhai o'n nhw gallu cymryd y siwrne, mae rhai ddim yn fe. So... Mae wedi cael ei magu yn Sir Fôn, gen Llyr Hughes Pabo. Efe wir, y teulu Pabo. Wel ie, dwi'n oedd Robin yn ei dangos sy'n doedd. Cofio'n iawn, cofio'n iawn. Ond ddim wedi gwneud i heddi, ond fel mae'n mynd, ynddo fe? Ond mae yna rhywbeth go special am sioe. Yn union. A tas dy beirniad. Mae pob o wahanol yn dydi. Ond mae hon yn sefyll allan yr un sydd o'n blaenau ni fan hyn. Odi, mae hos yn bob cornel gyda'i. Top da iddi. Mae lawr gyda Heffer Ifan Phillips ar un o bryd. Mae jyst yn gwneud yn siŵr i fod e'n hapus i feddwl. James May gyda Heffer reit da. James wedi cael llwyddiant, mae wedi ennill un dosbarth yma heddi. A hi Queen Bee, yr un enillodd y baby beef llynedd, un ni wedi sôn amdani eisoes. So i wneud buwch dda hwnna, sy'n ni'n meddwl. Mae yna hyd a... Dwi wedi gweld llir yma heddi, tybed yw'n? Mae genno fo y fabi bach yma hefyd, Heffer Lim eto yma, yn y baby beef. Falle bydd llir a wedi ffrynu di nôl. Pwy a wyr. Wedyn ni ddim na, ddim un o'r ein fel wartheg. Na, wir. A Richard Wright, y beirniad yn pwyso mesur, wedi cael tymor da i hun yn dangos ac yn cystadlu, wedi ennill yn Ffairia Lloegr yn ddiweddar, wedi ennill y brif bencampwriaeth yn fyny. Tasg gwahanol sydd o'i flanau heddi. Ie, Ond dwi'n meddwl bod e'n hapus i feddwl mae'r penderfyniad wedi wneud, dwi'n meddwl, neu oes y newid i ddod?
A na, bydden ni ddim meddwl bod y tecwyn fi'n gyd i Mae'r part gipio o'na jyst yn cario Catrin, dwi'n meddwl, i Heffer Mae'r tecwyn. lled na chwarae teg i tecwyn. Mae'r Werth siap i weld. ychwanegol na'n normod yn dwi. O, mae rwy'n newidiaeth lawr. Newid yr ail o'r trydydd mae e. A Mae mae efo Heffer tecwyn. Phil Price yn dod i fyny i'r ail safle. Na, mae'n hapus, dwi'n meddwl. Ydy, ein Heffer reit da. Ydy, Ydy, mae e'n mynd at y stiwardiad. Dyna'r penderfyniad, mae e wedi rhoi y nod, felly llong farchiadau. Tecwyn wedi mynd â hi. A fel i chi'ch dwy wedi gweud, mi fydd hon yn beri gyfori yn y brif bencampwriaeth. Gobeithio. So neis yn chael ei siwr. Ie, fydde neis bethau'r bencampwriaeth yn aros yng Nghymru unwaith eto, yn bydde wedi. Bydde wir. Cawn weld y fori. Diolch i chi'ch dwy. Diolch. Wel, Tecwyn, llong farchiadau mowr iawn. Diolch, ysgol yn munud lot. Tipyn o gamp i ddod i'r brig yn y dosbarth yma. Mae'r pwysau yma, mae'n ffrodd crofion o'n ofnadwy yma. Safon uchel yn doedd. Yes. Beth yw hanes ond i Tecwyn? Hon bred di, hon bred. Ein mhami di bod yn sioia, di ennill bob sioe di bod 9 sioe a nath ennill gwbl hwnna. Oes. Mae'n amrydyn go lew tu ôl ydi. Ac yn camu mlaen i'r bencampwriaeth fori yn llawn gobeith. Wel, yndi, mae'n gig gan ni. Serious gig gan ni a top gan ni. Yn pwyso, wel, 649, ie. Bron iawn 600 ie. Wede ti beth, mae'n cario'r pwysau na. Dim yn edrych a fawr na chdi, a blo, mae pwysau yn y lle iawn, y cig yn lle iawn ni. High hopes o torri. Tecwyn, ti'n wen o glist i glist. Pob lwc fori. Mae'n cadw llygad barcud arno ti. Diolch i fwy.